Okey, bagi pair GBP USD, forecast untuk minggu hadapan 27 April hingga 1 Mei. Okey, untuk pair ni bila kita lihat time frame daily masih lagi setup buy masih lagi valid. Okey, setup buy masih lagi valid untuk time frame daily. Okey. Dan di mana berlaku setup dominant, berlaku breakout buy, kemudian sekarang market sedang buat retest. Okey, sedang buat retest untuk time frame daily. Tapi kita masih juga akan filter untuk time frame H4. Okey, sebab setiap pergerakan time frame yang lebih besar, daily ataupun weekly ataupun monthly, dia akan bermula dengan time frame yang lebih kecil. Jadi kita akan filter untuk time frame H4 sebab H4 adalah higher time frame yang paling kecil. Okay, dalam kategori higher time frame, H4 adalah higher time frame yang paling kecil. Okay, jadi kita masih juga akan filter untuk time frame H4. Okay, sebelum tu kita buat marking dulu untuk zone dominant yang baru dekat sini. Okay. Okay, dekat sini kita dapat lihat berlaku satu setup dominant sell, okay, yang valid sewaktu berlaku penurunan untuk retest. Jadi ini adalah dominant yang terbaru, okay, dominant yang terbaru yang breakout sell. Kemudian selepas itu wujud, okay, setup dominant yang paling baru dekat sini tapi masih lagi belum ada breakout. Okay, jadi situasi semasa untuk time frame daily bagi pair GBP USD ni, okay, buy masih lagi valid untuk arah ni, okay, tetapi ada berlaku setup yang baru yang berlawanan, iaitu untuk sell. Okay, jadi macam mana kita nak filter untuk time frame daily ni? Okay, jika price pada minggu hadapan, okay, price pada minggu hadapan berlaku penurunan, okay, dan berjaya breakout sekali lagi dominant yang paling baru dekat sini, zone yang paling baru, okay, fresh zone dekat sini, itu berlaku penurunan dan breakout sell, maka dekat sini wujud satu setup dominant rebound, okay, iaitu dominant rebound sell dekat sini. Okay, jadi arah sell adalah sangat-sangat kuat. Okay, tetapi masih lagi perlukan confirmation. Okay, masih lagi perlukan confirmation untuk adakah akan berlaku pengukuhan arah sell dan akan berlaku satu pergerakan yang jauh. Okay, dia perlu berlaku satu lagi breakout mematikan setup buy yang sebelum. Okay, dekat sini ada masih lagi dominant buy yang masih lagi valid. Cuma kekuatan dia kurang berbanding dengan setup dominant yang baru. Jadi kita masih lagi akan fokus untuk dominant sell yang terbaru dekat sini. Cuma kekuatan dia akan lebih kuat jika berlaku penurunan, okay, dan mematikan, okay, dan berjaya mematikan setup buy di sini. Okay, ini adalah dominant yang breakout buy. Kemudian berlaku penurunan dan berjaya mematikan setup buy di sini, maka setup ni sangat-sangat kuat untuk time frame daily. Okay, jika berlaku keadaan seperti ini, kita akan fokus sell untuk time frame daily. Okay, tapi keputusan yang akan berlaku pada time frame daily adalah terserah kepada time frame H4. Okay, terserah kepada time frame H4. Pergerakan seperti ini hanya akan berlaku jika time frame H4 buat setup dominant sell, okay, kemudian dia buat penurunan, baru boleh berlaku setup pada time frame daily. Okay, jadi H4 kita akan filter untuk time frame H4, adakah akan berlaku seperti ini ataupun akan terus melakukan kenaikan. Okay, ini adalah contoh jika berlaku penurunan pada setup time frame daily. Okay, jika berlaku kenaikan, okay, situasi yang kedua adalah jika berlaku kenaikan. Okay, berlaku kenaikan, maka dekat sini kita dapat lihat akan wujudnya setup dominant buy yang baru. Jadi kemungkinan dia akan follow arah ataupun setup yang sebelum. Dan confirmation dia, okay, jika terus berlaku kenaikan lagi dan kemudian berjaya mematikan dominant sell, maka dekat sini akan ada confirmation untuk perjalanan yang jauh. Okay, ini adalah time frame daily.
Tetapi macam saya bagi tahu tadi, masih juga kita akan filter untuk time frame H4, sebab H4 yang akan buat pergerakan, untuk siapkan setup pada time frame daily. Jadi H4 yang akan buat pergerakan. Jika berlaku seperti ini juga, kita mesti lihat pada time frame H4. Untuk setup time frame daily ni, kita masih juga akan filter untuk time frame H4. Jika H4 buat setup dominant buy, maka dia akan terus melakukan kenaikan. Sekarang kita akan lihat dulu untuk time frame H4. Untuk time frame H4 untuk GBP USD, berlaku satu zone dominan yang belum ada breakout. Jadi H4 yang akan menentukan arah untuk time frame daily nanti. Jadi sekarang untuk time frame H4, jika berlaku keadaan breakout, contoh berlaku breakout buy, maka arah dia adalah arah untuk buy. Kita akan fokus untuk buy dahulu. Sebab H4 memberitahu arah buy dan tidak mungkin berlaku sell pada time frame daily. Jadi kita akan follow dulu arah buy untuk time frame H4. Sebab pada time frame daily tadi kita dah lihat ada satu setup dominant breakout buy yang sebelum yang masih lagi valid. Dan dalam masa yang sama, dominan yang berlaku breakout yang terbaru adalah breakout sell pada time frame daily tadi. Jadi jika berlaku breakout buy pada time frame H4, jadi berkemungkinan akan buat kenaikan. Jadi kita akan follow dulu buy. Kita lihat dulu, jika berlaku breakout buy, kita akan follow buy pada minggu hadapan. Dan jika kenaikan ini selepas berlaku breakout buy dan price melakukan kenaikan, dan terus melakukan kenaikan sehingga berjaya breakout buy sekali lagi untuk zone dominan, dan akhirnya dia mematikan dalam masa yang sama, dia mematikan setup kat sini, mematikan setup dominant sell yang sebelum pada time frame H4. Maka buy sangat-sangat kuat, buyer sangat-sangat kuat. Jika berlaku keadaan seperti ini, maka kita akan follow untuk buy. Jadi untuk minggu hadapan jangan terus entry, pastikan H4 yang terbaru dekat sini sudah ada breakout. Jika breakout buy, kita akan follow buy. Formasi dia ada seperti ini. Dan situasi yang kedua adalah jika berlaku breakout sell, iaitu untuk follow setup yang breakout yang terbaru dekat time frame daily tadi. Ada setup sell. Kita akan lihat jika berlaku keadaan sell. Jika berlaku breakout sell pada minggu hadapan, maka kita akan follow sell. Jadi kemungkinan dia akan untuk setup time frame H4, jika berlaku breakout sell seperti ini, dia akan follow untuk time frame daily untuk setup dominant sell pada time frame daily yang terbaru yang kita lihat tadi. Jadi dan kemungkinan juga dominant yang terbaru yang belum ada breakout pada time frame daily tadi akan berlaku setup dominant rebound sell jika berlaku keadaan seperti ini. Dan jika berlaku breakout sell, kita akan fokus untuk sell, dan tidak mungkin akan berlaku kenaikan selagi setup sell ini belum dimatikan. Jadi sell masih lagi valid jika berlaku keadaan seperti ini. Kenaikan hanya boleh berlaku sekiranya setup sell ini selepas dia buat breakout sell, kemudian setup sell ini price melakukan kenaikan dan mematikan semula setup sell, baru boleh melakukan kenaikan balik. Selagi setup sell ini valid dan tidak dimatikan, dia tidak boleh melakukan kenaikan sebagai arah. Jika hanya berlaku kenaikan adalah sebagai retracement sahaja. Harap jelas untuk pair GBP USD. InsyaAllah kita akan bincangkan lagi dalam grup. Bagi yang sudah join grup belajar dan grup siapa-siapa yang beli buku saya, InsyaAllah kita akan bincangkan lagi dalam grup nanti pada minggu hadapan. Itu saja untuk pair GBP USD. Semoga kita semua profit untuk minggu hadapan, InsyaAllah.